hormati Bapak Penghulu Dusun Mekarjati, yang tiang hormati hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, hafizani wa iyyakumullah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala terus memberikan kita kesehatan dan keafiatan. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sama-sama kita mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Saya masih tekican kesehatan, masih tekican tao berembuk nike, nggih, ampoq mauq laksanaan sebuah kewajiban, sebuah kewajiban tiang pelungguh sami, yaitu dalam kehidupan, yaitu nuntut ilmu di majelis taklim niki. Sebuah kesyukuran yang luar biasa sekali, sehingga saq, nggih, jari nike majelis taklim niki adalah sebuah ladang amal, nggih, saq tejauq sampai jelo eraq, nggih. Selawat beserta salam kita haturkan kepada junjungan alam Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena berkat beliau kita mengenal Islam, kita mengenal keimanan, dan beliau adalah panutan di dunia, dan semoga Allah mempertemukan kita dengan beliau dan mendapatkan syafaatnya. Amin, amin ya rabbal alamin. Kita lanjutkan pembahasan fikih kita tentang tayamum. Nah, tayamum nika alhamdulillah sudah kita bahas sampai dengan rukun-rukunnya dan cara-caranya. Alhamdulillah, seperti yang tiang sampaikan minggu-minggu yang sudah, yaitu syarat tayamum nika adalah kita menggunakan debu atau tanah yang suci. Nah, tanah kance debu nika seperti yang sudah tiang sampaikan, yaitu maraq ruen kotor janin, laguq lamun kita jok muri perjalanan manusia, pas jarin isiq bersuci, sehingga manusia tepinaq dengan tanah. Terus isiq bersuci adalah tanah atau debu. Jadi unsur manusia nika kan tanah, terus araq api, araq aiq, araq angin. Misalnya telang nika langan awak, kejaq berarti insyaallah innalillah, nggih, saq empat unsur nika. Jarin saq tanah bermanfaat, saq api bermanfaat, saq angin bermanfaat, saq aiq bermanfaat. Jadi sekurang-kurang tejari manusia paling ndeq tejari dengan saq bermanfaat. Sehingga tepinaq langan saq bermanfaat-bermanfaat doang. Jadi paling ndeq saq aran tejari manusia nika paling ndeq araq tao bermanfaat kepada teman kita, kepada tetangga kita dan lain sebagainya. Nggih, sehingga saq tepinaq dari hal-hal yang sangat bermanfaat. Nggih. Atau sebengel-bengel itu teparan diri, nggih. Jadi tetap paling ndeq manusia nika bermanfaat ojok pada ya, bermanfaat kepada manusia yang lainnya. Nggih. Nika. Nah, jadi kehadiran tiang pelungguh sami nika dalam kajian fikih niki, nggih, mengingatkan tiang araq sopoq cerita. Oleh dalam kitab Minhajul Muta'allim karangan Imam Al-Ghazali rahimahullah taala, nika araq sopoq kisah dalam sebuah hadis, nggih, walaupun tiang gitan aja hadis nika lam ajiduhu. Nggih, lam ajiduhu, ndeq cara tedait sai periwayat dan lain sebagainya. Ya, menintan hadis biasa aja hadis pun dhaif, nggih. Nah, laguq hadis saq jari semangat kanggo jarian, jadi sebuah rujukan ataupun bau tebahas, bau tesampean. Timaq hadis dhaif. Untuk fadailul amal, untuk menambah semangat dalam kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Jadi di dalam kitab nika terjelaskan, "Innallaha ta'ala yuhasibu abdan." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala nika sedang menghisab hambanya. Ya, nya ketetimbang. Ya. Fayurjihu ala sayyiatihi ala hasanatihi. Jadi lueqan kelengian hamba ni, ni cerita nika nggih. Demen wah tehisab, demen wah tehitung amal perbuatan hamba nika, muara hamba nika lueqan kelengian daripada kesolahan. Jadi lamun timbangan di dunia jaq saq berat bawa lain. Laguq mun lemaq, mun ni leq teksa si ulama jaq saq berat atas lain. Karena mun leq timbangan dunia jadi ke kan berat bawa lain, lamun timbangan akhirat saq berat atas lain. Nggih. Ya sekedian. Ya sekedian kesolahan atau lueqan kelengian daripada kesolahan. Fayamuru bihi ilan nar. Ini di dalam hadis nika. Jadi teperintah, ya tegeret nojok neraka. Sehingga saq lueqan kelengian jari taman neraka diperintahkan. Yang kalau tegeret apa kan wah nika ojok neraka tebemben nika nggih. Cuma tebemben aja tegeret, tebemben ojok neraka. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Adraka abdi." Coba tanyakan kepada hambaku dia. Ketuan ni julu, ketuan. Memang sudah diponis lueqan kelengian. Lalu ketuan ni coba, araq juga kesolahan. Coba ketuan dulu. Pertanyaan pertama, hal yajlisu ma'al ulama fi baiti wahidan fid dunya faghfir lahu. Lamun wah tokol kance ulama leq dunia, leq sopoq tempat, leq sopoq majlis, leq sopoq bale, leq bale-bale leq dunia, faghfir lahu, keampunan. Teketuan isiq anu nika, teketuan isiq malaikat Jibril. Eh, hamba, mun teketuan. Wah tetu tokol kance ulama leq sopoq bale atau leq sopoq taoq. La, tidak. Munin. Ndeq kuah. Pengajian-pengajian ndeq kuah ni, munin kan. Nah, saq kedua, tanya malik. Fayas'aluhu, dia ditanya tentang hal uhibbul ulama? Apakah kamu mencintai ulama? Apa senang leq dengan alim? Apa senang leq dengan ulama? Munin teketuan. Apa ni terus berjawab? Faqala la. Dia mengatakan tidak. Ndeq kecara. Ndeq cara. Oh. Ketuan malik, ketuan malik. Empitan nika. Nggih. Ketuan malik. Hal sadiqun, apakah dia mempunyai teman? Yajlisu ma'al ulama wa yuhibbuhum. Apakah dia mempunyai teman yang temannya itu mencintai ulama dan duduk bersama ulama? Apa jawabannya? Bala, munin beketuan terus tekan apa? Bala, munin terus berjawab. Tentu bedoe ke batur. Li sadiqun, bedoe ke batur. Lima jalis ulama, dia duduk bersama ulama, wa yuhibbuhum, dan dia juga mencintai ulama. Apa ni? Faghfir lahu lizalika. Aku mencintai, apa aku mengampunimu gara-gara itu. Jadi keampunan dengan saq teponis yang tama neraka nika gara-gara bedoe batur saq demen leq ulama, saq girang tokol kance ulama. Nah, nggih. Ya, kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala begitu besar. Wah teponis, wah ya tebentek ojok neraka. Nggih, tepete malik kesolahan. Nggih, tepete malik kesolahan. Ndeq naraq kesolahan leq ite, tepete leq kesolahan batur. Nah, yang salah satu ulama mengatakan, "Malam yajlisul muflih, kaifa muflih?" Ini. Lamun te ndeq tokol kance bareng-bareng, kance bareng dengan saq beruntung, berembe ente beruntung? Ya, ulama nika. Lamun te ndeq kan tokol kance dengan-dengan ulama, berembe ente jari ulama? Nika wani. Lamun te ndeq tokol kance dengan saq soleh, berembe ente jari dengan soleh? Ini kan? Lamun ndeq tokol kance dengan-dengan saq bertakwa, berembe enten te menapaki jejak-jejak ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi, ya, nggih, yang pun malik di lamun nika dikatakan man jalas, jalas. Sai saq kance tokol, iye wah kance tokol, iye wah ite. Nah, jadi ndeq tepaya jage beketuan lueq laloq tentang seseorang, cukup tegitaq sai kancen kediq, sai kancen girang tokol. Nah, lamun kance pesolah kancen tokol, berarti saq dengan anu solah. Nggih. Nah, sehingga saq anu nika, ya, mpok napi untuk anu nika, mungkin misal dia mau syafaat. Mudah-mudahan mau syafaat dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih. Ndeq mauq syafaat langan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq mauq syafaat langan guru tebareng. Nggih, ulama, ndeq mauq syafaat langan ulama. Syafaat terakhir saq jari tulung atau anton langan anak ndeq mauq tanton, misal, nggih. Ndeq mauq tanton isiq anak. Terakhir, mungkin syafaat terakhir adalah batur saq kancen tetokol bareng leq dunie. Ie jari anton. Nah, nike tiang juga harapan yang tokol nike bareng adeq santon lah kan. Ndeq araq tiang jaminan, ndeq araq jaminan tame surga. Jadi lemaq side anton. Ngono kan? Adeq saq saling anton. Nggih. Jadi, mungkin nike syafaat terakhir mungkin nike langan batur, nggih, langan batur ya, Pak, ya, nggih. Apalagi temele ketahui dijajari, misal solah atau ndeq, tegitaq, solah kancen tokol atau ndeq, enggak, no. Nggih, bau tebace terus, nggih. Nah, nggih. Nah. Ya, nika mungkin hanya sekedar fadail ataupun apa istilah untuk menyemangati, nggih, nanti di dalam kisah, di dalam kitab nika. Sudah, nggih, tiang sampaikan nika rukun-rukun tayamum, yaitu memindahkan debu, kemudian wan niyatu, niat, nggih. Kemudian wa mashul wajhi wal yadaini ma'al mirfaqaini, mengusap wajah, nggih. Kemudian mengusap kedua tangan, wa tartib, dan yang terakhir tertib. Nggih. Nah, jadi leq tayamum ndeq cara gosok enten, nggih. Ya, tetap diusap nike sekali. Nggih, mata nike. Mata tentang wah sampean nike berembe enten, pertama tebagi due, tanaq leq debu, apa, debu leq ime nike, bagian atas, bagian bawah. Bagian atas, bagian bawah. Saq atas, saq jok basuhan jok, apa, usapan jok bawah. Saq leq ime, napi? Nyelampaq ime anu dalem nike, ye jok atas. Meno. Nggih, sekali. Nggih. Kemudian saq ime endah nike, samun tang nike, misal saq nike leq muri, bareh saq nike leq julu. Dendeq dipet julu, malik meni, meni, yang pun meni. Kan nggih, sampun nike untuk rukun dan juga cara-caranya. Ya, nike kejelasan di dalam kitab endah nike. Baca tang leq dalam kitab Kasyifatus Saja, Syarah Safinatun Najah. Nggih. Nike doang pembahasan, nggih. Kemudian wasunanuhu, dan sunnah-sunnahnya. Yang pertama dia tasmiyah, yaitu membaca basmalah. Baca bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Kemudian untuk niatnya sampun, nggih, yaitu dalam bahasa Arabnya nawaitu tayammum listibahatis shalah, fadlillahi ta'ala. Nah, lamun saq anu nike, misal ndeq dait bahasa Arab, bahasa Sasak, nggih. Nike. Kemudian wa naqdul yadaini au nafkhuhuma ba'da darbi, nggih. Nah, jadi tanaq nike misal melueq laloq disunahkan, apa ni teparan nike, tafkhu, meringankan ataupun, apa, misal tiup, mengibaskan, ada saq sekedian lah, ndeq saq lueq laloq. Misal kedempel bareng, misal dempel ni baun, ataupun ditiup baun. Nggih. Nah, jari nah, laguq lamun wah leq dalem nike, jadi ndeq tetep seriq. Adoan. Adoan lamun wah leq dalem nike. Nggih, adoan. Nggih. Kemudian, Iya. Wa tayammunu. Kemudian harus kanan doang dulu. Cuma kanan. Yang pertama nike kanan dulu, baru kiri. Nggih. Kemudian ndeq telu kali nggih. Ya sekali doang nike. Ya sekali doang. Misal basuhan apa, mengusapnya satu kali. Nggih. Wah, ndeq de malik-malik, ndeq. Sekali ya. Nggih. Ya, nike. Anu nih. Naik lo. Kan ndeq naik. Ndeq. Nggih, sampai ime doang. Ada aja, nggih. Nah, sebanyak-banyak segera begunung ini harus tahu tayamum. Sehingga kalau di air di gunung kan dia bertayamum. Belum leq puncak gunung ya lain, misalnya ke puncak Rinjani lain. Terus nih cara jauh duit, ya iya taun bekadu tayamum nike. Kan gitu. Jadi penting nike, nggih. Wabtida'u, apa, mashil wajhi min a'lahu. Jadi dia mengusap wajah yang sebelah atasnya nike dulu. Nggih, atas lah, ndeq nang. Nah, ente te ngusap amun ndeq gosok nggih. Sengaq maq baruq nike ya anu. Ndeq maraq ente ngulu te meni-meni ndeq. Jadi lamun nike ngusap maraq. Ndeq encaya cara saq tegosok. Manteng ngulu ente lawan kan ndeq iya nggih. Ya, wal yadi min asabi. Nah, ya lamun tangan dia dimulai dari jari-jari. Ndeq langan ati, ndeq langan. Nggih. Ndeq, nggih. Karena rukunnya ada tangan apa, muka dan tangan. Jadi nae kentok nih cara. Nggih. Ya, entah. Ndeq naraq bekemu mah endah. Berembe bekemu sih. Bahaya niki. Ini ndeq bekemu mah. Jadi sunnah bekemu mah leq wudu ni kan. Mun tamaq mah. Apa ran debu leq idung endah kan baksing seleman kan dia nggih. Nah, nika nggih. Makruh. Nah, araq makruh nika. Makruh, makruh nggih, kemakruhan, yaitu taksir turab, memperbanyak debu. Lueq ente, maq baruq nusin anu jaga ente. Kau ni nande, itu makruh. Pokok wah. Nggih. Nggih. Kemudian wa takrirul mashi, berkali-kali dalam mengusap. Nah, yang pertama baru sekali, sunahnya satu kali, enten satu kali, misal de ulangi ya malik, makruh. Nah, makruh. Jadi wuduk dah telu kali, sunnahnya tiga kali dan sebagainya. Kan lamun leq tayamum jaq nika sekali. Sekali. Nggih. Mengusapnya cuma satu kali. Nah, wa syurutuhu, dan syarat-syarat nika nggih. Nah, nika syarat-syarat. Syarat-syarat. Nah, mudahan bau tutup bab tayamum malam nika. Nah, SMS Ustaz Razak misal ngisi ndeq naraq balesan. Nggih. Nah, jadi pembahasan tayamum mudahan sampai 3 minggu nika nggih. Jadi tiga kali pertemuan tayamum, alhamdulillah nggih. Sunnah apa syarat-syarat? Nah, syarat-syarat yang pertama darbatun lil wajhi. Syarat-syarat tayamum itu adalah pertama harus dia menepuk untuk wajah. Nah, pertama syaratnya harus menepuk untuk wajah. Bareh malik saq kedua, wa darbatu lil yadaini ma'al mirfaqaini, menepuk lagi kedua tangan, nggih, ataupun menepuk lagi untuk kedua tangan. Jadi ndeq ne sekali leq wajah, malik ne leq ime meno kenen. Jadi syarat ne harus paling ndeq bedoe tedebu saq bau, apa istilah, saq bau tetepuk dua kali. Pertama ojok wajah, kedua tepuk ojok ime, ya kena. Berarti saq makruh niki kan saq ulang. Nggih. Sekali enten lamun tayamum. Bukan makruh ndeq kemau, ndeq laraq jari mau. Makruh ndeq naraq mau, sunnah niki. Jari. Ndeq, cuman makruh, mungkin lamun batal jaq ndeq. Kan makruh nika nggih. Dihindari lah silaq. Ya kan makruh nika pegawean yang dihindari. Ndeq de mauq dosa jani laguq larangan, laguq larangan ndeq de sampai bedosa. Laguq kan ndeq de mauq pahala sunah ndeq mauq. Nggih, pahala sunah. Misalnya sekali mauq de pahala sunah kemaian kan tegawe ya kan. Nah, kemudian wa kaunut turabi tahuran, adanya debu yang suci. Debu yang suci. Debu yang suci. Kemudian wa ghairu makhlutin binahwi za'faran. Nah, kemudian debu nika ndeq becampur kance minyak za'faran ataupun minyak-minyak lainan, ndeq cara. Pokok asli debu, debu nika nggih. Nah, nggih. Jadi ndeq tecampur isiq bahan-bahan yang lainnya. Kemudian wa talabul ma'i illa fi tayammumi maridin aw mutayaqqinil faqdi. Nah, jadi syarat atau betayamum nika endah wah te pete air, mencari air. Nggih. Mencari air, pete air dulu. Sekiranya naraq, lamun ndeq naraq jaq ya apa boleh buat. Bertayamum. Nah, laguq pete air nika bagi yang tidak ada air, lamun dengan sakit ndeq paye lalo pete air julu. Ampun kadu tayamum. Araq dengan sakit, nggih. Karena alasan sakit. Nah, dan yakin tidak menemukan air dan yakin memang ndeq naraq air. Nggih. Demete, nggih. Kemudian wa wujudul uzri, adanya uzur atau sakit nika ya itu syarat-syarat tayamum, nggih. Jadi araq debu isiq teusap di wajah, kemudian araq endah debu isiq teusap leq tangan, kemudian adanya debu yang suci, itu syarat-syarat tayamum. Nggih. Nah, nika. Sampun tangan endah lain. Dosen nika, dosen. Nia tekirim, ampun becerita di mangka tekirim, ternyata ndeq naraq mauq debu saq suci. Ndeq naraq enten mauq debu saq suci kemben. Dia dikelilingi oleh manek kuning, bere-bere manek. Bere-bere manek kuning. Ya, ini nah, jadi ndeq naraq taq debu suci payu. Apa kadu nen? Ampun bait ijtihad ni. Bait ijtihad, ya, apa istilahnya? Ya, wudu kadu, tisu kadu. Ya. Misalnya naraq barang manuk, manuk dan Pak Ustaz terus Misal ndeq naraq lalo jaq. Pasti araq taoq saq ndeq naraq manuk kan. Nggih. Misal tengaq-tengaq tadi bebale bareng. Nah, ndeq. Anu wah sila misal ndeq naraq lalo wah kepepet doang nggih. Misal ndeq naraq gati-gati nika. Tu lain tu najis, tu lain najis tu kan. Najis, nah iya wah sila nggih. Nah, nggih. Korek tambah eno. Saking lueq lalo masih ida tain bo. Kan nggih. Laguq nika nggih. Da pete insyaallah nggih. Nah, jadi napa nin anu nika tisu, tisu kadu. Isin jabarat bahwa tisu nika langan kayu-kayu nika terproses sebenar semuanya dari tanah. Yo ni. Oh, ternyata terjawab malik, ndak bisa, pasir saja yang apa yang depanan pasir saq berapetan kance tanaq bae ndeqn bau, apalagi tisu, wah perjalanan jauh, apa jadi tisu. Jadi ndeqn bau. Nah, terkena. Batur-batur dengan nika solatiyah doang di panani Mekah doang. Iya jadi timba ni lain. Nia sekeq sugalan hadis, bebatur kan 10 sih. Kan menu. Kita jawab, ya Allah, jadi nika nggih. Nah, nika untuk tayamum memang tayamum nika jaq untuk tanah ataupun debu. Nggih, nika. Nggih. Kemudian syarat selanjutnya itu wal Islamu, Islam. Nggih, Islam. Kemudian Islam, illa fi kitabiyatin tayammamat min nahwi haidin li tahlili muslimin. Islam, nggih. Syarat Islam, nggih. Niki pertama, harus leq Islam. Laguq araq syarat saq pertama Islam, nggih. Ada saq gagal paham istilah, nggih. Islam. Laguq nika leq dalam kitab nika illa fi kitabiyati, bau endah perempuan yang ahli kitab. Ahli kitab nika ya ahli kitab Taurat, Zabur, nika nggih. Laguq nane jani naraq saq ahli-ahli lain nika nan lain. Nggih, lain. Terus bersuamikan orang muslim. Ahli kitab, ahlul kitab, ndeqne Islam, laguq ahlul kitab. Kemudian dia bersuamikan orang muslim, nyonin nika. Nggih. Maka sah tayamum, betayamum ahli kitab nika. Timaq ndeq Islam betayamum bae, nggih. Maka sah tayamum ketika terhenti masa haid. Bareh ndeq naraq aiq isiq mandi, bertayamum sila. Kemudian litahilla li muslimin, maka kanggo tersentuh isiq semamen saq muslim. Ya nika. Ndeq memang Islam laguq ahli kitab. Beda ahli kitab saq lain jaq memang. Memang saq lain nika nggih. Ahli kitab saq nane jaq mungkin ndeq naraq karena kitab nane wah bih terubah-rubah. Saq Taurat, Injil, Zabur nika. Dan semuanya sudah terkumpul dalam Al-Quran juga. Laguq misalnya araq ahli kitab saq lain, ndeqman sadu ataupun ndeqman masuk Islam, dia boleh seperti ini. Kanggo tayamum, laguq napi istilahnya, aden saq bau bersentuhan lah ataupun bau na tersentuh isiq semamen, aden saq suci. Dan daerah air. Nah, nika mungkin ya Islam lah nggih. Sing asal ndeq naraq ahli kitab mungkin laguq penjelasan di dalam kitab di maraq nika. Nggih, Islam. Jadi syarat sah tayamum nika adalah Islam. Namun dengan kafir ataupun dengan musyrik ataupun dengan yang luar non Islam ndeq sah. Nah, alhamdulillah aku ini ke terlantik jari salah satu pengurus BWI kecamatan. BWI ini ke Badan Wakaf Indonesia. Jadi dengan pemenang sampai Bayan, tepite-pite nika doang taoq naraq wakaf, laguq saq ngewakafan Hindu. Sampai pira ni? Sampai 45 are. Dia demen lah Islam ni, laguq ni memang dia Islam, dia Hindu nggih. Mele mewakafkan tanahnya untuk masjid. Nika. Nah, wi nika memang araq apa istilah keluar NA nomor nggih, nomor akte wakaf 15 are. Nika laguq ampoq mewakafkan dengan Hindu. Nika leq apa istilah leq B taoq ni Salut tu jaga. Apa nama? Apa Salut wasilah. Nika araq masjid ternyata taoq bangun wakaf dengan Hindu. Nah, dia terketuan. Terus bau ndeq dengan Hindu ngewakafan. Menu. Sehingga harus wakaf, dia harus Islam, menu kan. Berembe solusi ni? Ni lueq ni masalah tanah yang dia mewakafkan. Nah, ternyata berembe solusian kumpul kanca Pak Doktor Suwandi ada nika leq loko are ia jari ketua BWI Lombok Utara, Badan Wakaf Indonesia, diskusi-diskusi, ternyata nah belaun enten dengan Hindu nia hibahan. Ojok petugas jaga, lo, leq kadus jaga, leq merbot jaga, bembe, kemudian merbot langsung mewakafkan keseluruhannya. Ya, dan sehingga memang syariat-syariat wakaf dan sebagainya ini tayamum nika Islam doang. Timaq jaq pira kali aja. Pindah juga nggih. Nah, ya pun pindahan ke atas nama apa istilah hibahan hasil aja pengurus masjid, pengurus masjid mewakafkan semua. Ya pun insya Allah lemaq jaga nika saq taoq nika masjid nika dah ada saq bedue NA. Ya, nene dah. Nggih. Sehingga saq paling lueq tanah wakaf di Lombok Utara nika araq leq Kayangan. Laguq menu lueq jadi sereq ya. Nah, kita ini menjadi para apa, penjaga amanat Allah, penjaga tanah Allah, penjaga harta Allah. Jadi lemaq mbe-mbe tanah wakaf pun misalnya langsung araq nika. Insya Allah tiang leq bidang humas atau hubungan masyarakat, ketua dan nika leq Ustaz Hasan Al Muttaqin nika leq anu taoq Bali. Nah, insya Allah mulai bergerak minggu-minggu nah nika tepi tembe taoq tanah wakaf tepinaqan ni nomor akte langsung bembe taoq. Saq masih teperselisihan langsung nika. Nah, mungkin wah tak kena Andi, sehingga Andi jadi pemenang apa istilah Jari ketua remaja, jari istilah semua yang mewakafkan, semua saq mau beli tanah nike kan. Nah, jadi serahan ojok Pak Kadus mungkin nike, apa istilahnya? Jari perwakilan. Nah, ini Pak Kadus jadi perwakilan langsung, nazir lebaran ketua remaja. Ketua remaja langsung mewakafkan. Nah, bareh nike araq enten, araq surat leq KUA. KUA jadi nerbitan nomor akte. Wah, nike nani untuk membuat nazir nike nah. Nggih. Nah, nike adeq saq, apa istilah, wah aman jari, ndeq naraq bani ganggu gugat dan sebagainya, nggih. Nah, sengaq saq lueq jari meleq tanah wakaf nike dah, wi, wah ndaq 50 hektar, tanah wakaf doang padahal 50 hektar. Nah, nike karing 45 hektar, 5 hektar tebai itu. Bahkan saq nike Lombok Tengah ni cerita nike Doktor Suwandi nike, wah ndaq tepinaqan ruko isiq perusahaan. Turun BWI, langsung bai te tanah wakaf te malik. Wah jari ruko, Sri Langan, padahal tanah wakaf. Langsung pengadilan. Nah, iya mungkin tugas tambahan anak nike keliling kayangan nike untuk wakaf-wakaf nike. Nggih. Nah, nike mungkin nggih untuk sekedar pemberitahuan nggih tentang kegiatan dan juga nike juga kelas fikih nike masih ada tinggal baru nenah pitu karing pitu syarat-syarat tayamum. Kita akan lanjutkan ke minggu depan. Semoga ada manfaatnya, semoga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kita berdoa, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Yang benar dari Allah Subhanahu wa taala, yang kurang dari pribadi tiang, yang kalam aku minkum.